Después ultraja maga mal palabra con el Consejo Local y planquicha con el bandera del Pilipinas, el concejal Rodolfo Bayot durante el día regular session ayer, tamanda con él ahora el vicealcalde y presiding officer del Consejo Local Cesar Iturralde pide dispensación na público. Según con Iturralde, hindi justo el cosa ya hace si Bayot, especialmente kaya dale pa este mira disrespeto na bandera del Pilipinas. Sí, el cosa gana ya sucede, no? Was really completely unfortunate and very unacceptable, no? Tapidi kita si pwede el Concejal Bayot hace un public apology, no? Para pwede kita bira uli na normal, no? Kay todo kita ta respeta con el diaton na bandera Pilipino. Según con Iturralde, iakustumbra ya si Bayot ultraja magamal palabras durante el sesión y puede lang hace pasa con este el consejo local. Pero otro historia ya según el cosa ya ocurri ayer por causa kaya queda ya envuelto el bandera del Pilipinas. Un violación del Chapter 1, Section 34 del Acto República 8491 del Philippine Constitution, el cosa ya hace si Bayot con el bandera del Pilipinas ayer. Un cosa que violation de ley y un cosa violation na diato normal vida, no, como nación Pilipino que kita mismo ta respeta y tama con el bandera debe hacer un cosa acción para pwede kita ole saka ole, no, cosa damage que ya tiene as a result ese misbehavior, pwede kita saka uli el respeto del Zamboanga community, at the same time el entero nación, no, por causa kay sabi kita este violation, violation committed against the Filipino nation. Si Iturralde ya habla ya tiene también grave efecto na Consejo Local el cosa ya hace si Bayot. Por causa con el suceso ayer, ya pone también según este na alanganin sitwasyon con el entero Consejo Local. Tiene kita huya kaya kina Consejo de Ciudad de Zamboanga, entero Pilipinas, ya tiene dishonor o discretion, well, un símbolo de nación filipino que ta representa el bandera, ya tiene el desecration, dishonorable action against very important symbol of unity, el bandera de aton. Base na House Rules del Consejo Local, puede según man reprimand, suspende o quita na Consejo Local kun bayot con el cosa este ya hace. Pero tadehaya según Elena Committee on Rules, Ethics and Privileges, si cosa action ay hace con este asunto. El Concejal Jimmy Villaflores, el tan cabeza con el mencionado comité. Durante la entrevista con Villaflores ayer, él habla ay mira pa el di su comité si cosa action ay hace acerca na suceso ayer. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.